Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Аван-и, тусӑмӑрсем, сывлӑх сунатӑп хаклӑ телекуравҫӑсем. Каллех эпир сирӗнпе ҫӗнӗ куна тата черетлӗ ире пуҫлатпӑр. Апла пулсассӑн каллех пур телекуракана та савӑк кӑмӑл-туйӑм парнелеме васкани пирки пӗлтеретпӗр. Эсир ир пулсан кӑларӑма курса киленетӗр. Паян ӑна эпӗ, Мария Шагарова, ертсе пырӑп. Пурне те пичӗнче ҫак самантра йӑлтӑр кулӑ ҫуратмашкӑн тата ире куна Чӑваш наци телекуравӗпе пуҫласа тухӑҫлӑ ирттерме йыхравлатӑп. Ҫӗнӗ кун пуҫланчӗ. Ҫут тӗнче вӑранчӗ тутлӑ ыйхӑран. Апла пулсассӑн кухньӑра тутлӑ пӑтӑ шӑрши сӑмсана кӑтӑклать пулӗ. Пӳртре вара ҫемье ӑшшин пахалӑхӗ кулленех пире пурне те ӑшӑ та ырӑ туйӑм парнелесе кашни кун хӑватлӑ, усӑллӑ, кӑмӑллӑ ӗҫсем тума хистет пулӗ тетпӗр. Кӑшт ҫанталӑкӗ сивӗрех пулнине палӑртатпӑр. Ҫавӑнпа та телекуравҫӑсем хулӑмрах тӑхӑнмашкӑн, ӑшӑ сӑмах каласа пӗр-пӗрне ӑшӑтмашкӑн манса ан кайӑр. Чи кирли ир-ирех тула тухиччен вӗри чей е техӗмлӗ кофе туса ӗҫсе, паллах та, ҫак тутлӑ шӗвекпе киленмелле пултӑрччӗ пурин те пурин те. Тепӗр хут ирӗк пар сире Ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа ӑшшӑн саламламашкӑн. Саламланӑ май, паллах, ир пулсан кӑларӑмра эпир рубрикӑсене пӑхӑнса сирӗнпе хамӑр эфира ирттерӗпӗр. Чи пӗрремӗш рубрика Алексей Александров Элтияр хатӗрленӗскер кунран-кун ятпа тухать. Ҫак самантрах вӑл пирӗн эфира тухма вирхӗнет. Апла пулсассӑн тимлӗ пулӑр. Ҫак рубрикӑна итлесе пирӗн ҫӗршывра тата ун тулашӗнче еплерех уявсем пулни пирки тимлеме манса ан кайӑр. Паян пӗтӗм тӗнче географи ӑслӑлӑхӗн информаци тытӑмӗсен кунне паллӑ тӑвать. Раҫҫейре паян Хӗл Мучин ҫуралнӑ кунӗ тесе йышӑннӑ. 1908 ҫулта Чӗмпӗрте чӑваш юмахӗсемпе халапӗсем чӑваш литературин антологийӗ кун ҫути курнӑ. Ӑна аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗ 40 ҫул тултарнине халалласа пухса кӑларнӑ. Кӗнекене чӑвашсен вӑнӑ хӑйне евӗрлӗ хайлавӗ кӗнӗ. Вӑл шутра Константин Ивановӑн Нарспи поэми тата Михаил Федоровӑн Арҫури пейӗчӗ. 1944 ҫулта Выборг ҫумӗнче паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн Чӗмпӗр облаҫӗнчи Мелекесс тӑрӑхӗнчи Сапаккел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Виктор Ерменеева Совет Союзӗн Паттӑрӗ сумлӑ ята панӑ. 1994 ҫулта Чӑваш Енпе Коми Республики пӗрле хутшӑнса ӗҫлесси пирки килӗшӳ тунӑ. Пушкӑртстанри Пишпӳлек тӑрӑхӗнчи Мелеспуҫ ялӗнче ҫыравҫӑ, драматург, фольклорҫӑ Филипп Вуколов Эрлик ҫуралнӑ. Канаш тӑрӑхӗнчи Тури Сурӑмра паллӑ ҫыравҫӑ, очерк ӑсти Степан Аслан кун ҫути курнӑ. Пирӗн кун-ҫул историйӗнче пӗлтерӗшлӗ йӗр хӑварнӑ ҫынсене, паллах та, пирӗн нихӑҫан та манса каймалла мар. Шанас килет кунран-кун рубрикӑна эсир талӑк тӑршшӗпе хӑвӑр пурнӑҫра тӑсатӑр тесе. Мӗншӗн тесессӗн паянхи кун, паллах та, сирӗн хушӑра хаклӑ телекуравҫӑсем кам та пулсассӑн ҫут тӗнчене килнӗ. Е сирӗн тӑвансем, е сирӗн ҫывӑх ҫынсем уява сире пухаҫҫӗ пулсассӑн, вӗсем те кунран-кун рубрикӑна ҫак паллӑ пулӑмпа пуянлатаҫҫӗ пулӗ тетпӗр. Тӗпрен илсе палӑртас пулсассӑн, паянхи кун сирӗншӗн савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑмпа иртсе кайтӑрччӗ. Ҫумра чи ӑшӑ кӑмӑллӑ, ырӑ ҫынсем кӑна пулччӑр. Яланах сирӗн умма лартнӑ тӗллеве кун ҫути кӑтартмалла пултӑр. Кашни самантра илеме, кашни самантра лайӑххине кӑна курма тата туйма май тупмалла пултӑрччӗ. Сӳрӗк кӑмӑлпа вӑраннисен мӗн тумалла тесе ыйту лартатӑр пулӗ хӑвӑр умарах. Ҫапла вӗт, сӳрӗк кӑмӑлпа вӑраннисен ир пулсан кӑларӑма тимлемелле. Ир пулсан кӑларӑмра эпир пурне те савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑм парнелетпӗр. Сенкер экран урлӑ пирӗнпе пӗрле пулма та йыхравлатпӑр. Енчен те сирӗн чунра капланнӑ шухӑша пирӗнпе пайласа пире каласа кӑтартас килет пулсассӑн эпир сире ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑна йыхравлатпӑр. Унта Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнче эпир сирӗнпе уҫӑ ҫыхӑнура тӳрреммӗнех ҫыхӑнма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та пурне те паянхи кун социаллӑ сетьсем ҫав тери вӑйлӑ аталанса пынӑ май Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнне ҫырӑнма йыхравлатпӑр. Ҫак ушкӑнпа пӗрле юлсассӑн эсир пирӗн тӑрӑхра е регион тулашӗнче пулса иртекен вӗр ҫӗнӗ хыпарсемпе пӗрремӗш паллашма май пур сирӗн. Мӗнех, тимлӗ пулӑр тата пирӗнпе пӗрле пулӑр. Ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗпе паллашмалли вӑхӑт та ҫитрӗ. Гороскоппа пире Милена Алексеева паллаштарӗ. Тимлӗн итлер-ха. Сурӑхсем паянхи кун хӑйсен шанчӑклӑхӗпе палӑрса тӑраҫҫӗ. Вӗсене кирек епле ӗҫ шанса парсан та вӗсем ӑна вӗҫне ҫитереҫҫех. Ҫавна пула алла пысӑк укҫа илеҫҫӗ. Вӑкӑрсем паян ӗҫ вырӑнне кая юлса ҫитме пултараҫҫӗ. Ҫавна кура сире пуҫлӑх ятлама пултарать. Анчах та ун умӗнче мӗскӗнленме тата куҫҫуль кӑларма кирлӗ мар, мӗншӗн тесен пӗтӗм айӑп хӑвӑрта. Йӗкӗрешсем, эсир паян питӗ хаваслӑ пулатӑр. Ҫавна кура сирӗн таврари ҫынсене те ҫак савӑнӑҫлӑ кӑмӑла парнелес килет. Сирӗн енчӗк хӑйӗн хулӑмӑшӗпе палӑрса тӑмасть. Раксене ҫӑлтӑрсем малтан хӑйсем пирки, кайран ҫеҫ таврари ҫынсем пирки шутлама сӗнеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен эсир кун пек хӑвӑрӑн ҫутӑ шӑпана алран вӗҫертме пултаратӑр. Арӑслансем, хӑш-пӗрисем паян сиртен пулӑшу тата канаш кӗтӗҫ. Эсир ҫавӑнпа мӑнаҫланма пӑхатӑр. Анчах та канашсем ан парӑр, сире ӑнланмасан та пултараҫҫӗ. Хӗрсене паянхи кун ӗҫлӗ тӗл пулу кӗтет пулсан, вӑл вӗсен питӗ ӑнӑҫлӑ иртет. Ҫынсем паракан канашсене паян ан итлӗр, вӗсем тӗрӗс мар пулма пултараҫҫӗ. Тарасасен паян пурнӑҫӗ лотерея билечӗ пек пулать. Пӗр япали ӑнса пырӗ, тепри вара ҫӑмӑллӑнах мар. Анчах та уншӑн хуйха ӳкме кирлӗ мар. Ку вӑл паян пулакан пулӑм ҫеҫ. Скорпионсен хитре калаҫма пӗлни палӑрма пуҫлӗ. Хӑвӑра валли тимлӗ итлекен ҫын тупмалла. Сирӗн каласа памалли чылай. Скорпионсене ҫумра тӑван ҫын ҫитмест, анчах та мӑн кӑмӑллӑх сире ҫывӑх ҫынна тавӑрма кансӗрлет. Ухӑҫӑсен паянхи кун нумай шутлама кирлӗ мар. Ҫӑлтӑрсем ҫак куна тарӑхмасӑр ирттерме сӗнеҫҫӗ. Сирӗн алӑра паян пур ӗҫ те вӗресе ҫеҫ тӑрӗ. Пушӑ вӑхӑт тупӑнсан ҫӑлтӑрсем сире паян шӑплӑхра канма хушаҫҫӗ. Ту качакисене паян укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсенче ӑнӑҫу кӗтет. Ытларах ҫывӑрса канма тӑрӑшӑр. Юрату енчен вара сирӗн йӑлтах ӑнса пырӗ. Шыв тӑкансен паян ӗҫре ытларах юлса вӑй хурас пулать, анчах та эсир уншӑн пӗрре те кӑмӑлсӑрланмастӑр. Сире пуҫлӑх ытларах ӗҫленӗшӗн преми пама пултарать. Сирте вӑй-хал паян питӗ нумай. Пулӑсем, сире паян тытса чарма йывӑртарах пулать. Эсир паян тавлашуллӑ самантсем тупсах тӑратӑр. Ҫӑлтӑрсем вара сире май шӑлма вӗренме сӗнеҫҫӗ. Эсир мӗн шутлани ялан тӗрӗс пулмасан та пултарать. Савӑк кӑмӑл-туйӑм сунса ир пулсан кӑларӑма малаллах тӑсатпӑр. Хаклӑ телекуравҫӑсем, енчен те эсир ҫак самантра эпӗ сире сывлӑх суннине, телейлӗ кун пилленине илтетӗр пулсассӑн, мана куратӑр пулсассӑн. Апла пулсассӑн эсир телейлӗ. Ҫак хӑвӑр телейлӗ пулнине туйса тӑмалла пултӑрччӗ кашни самантра, кашни суткара, кашни талӑкра пирӗнпе пӗрле пулмалла пултӑрччӗ. Пурне те чӑнласах та пиччӗнче йӑлтӑр кулӑ сунатӑп та паянхи калаҫу теми патне куҫма вӑхӑт ҫитни пирки пӗлтеретӗп. Эпир черетлӗ ире сирӗнпе пӗрле ирттернӗ май ир пирки те сӑмахласшӑн. Телейлӗ, тӗрӗс ир еплерех пуҫланать-ши вӑл? Ир-ирех сӳрӗк кӑмӑлпа вӑрансассӑн мӗн тумалла-ши? Эсир чи телейлӗ те чи савӑк ир шутне хӑш ире кӗртме пултаратӑр? Ирхине тӑнӑ-тӑман мӗн тӑватӑр? Ҫак тата ытти ыйтусем ҫине ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнра хуравласа пирӗнпе пӗрле пулнине пӗлтерме васкӑр тархасшӑн та. Хамран илсе палӑртас пулсассӑн ир пулсан кӑларӑма ман шутпа курса килленме паллах та ума тутлӑ чей е техӗмлӗ кофе хурсассӑн ҫумра ҫывӑх ҫынпа пӗрле сенкер экран ҫине тинкерсессӗн кӑмӑллӑрах пек. Эсир тата мӗнле шутлатӑр? Ир ҫинчен тата сенкер экран пирки, унсӑр пуҫне ир пулсан кӑларӑм пирки кӑна шутламалла мар-ҫке. Унта ҫемьене тӑрантармалла, тирпейлесе тухмалла, ӗҫе вӑхӑтра ҫитмелле, кил картишӗнчи выльӑхӗсене пӑхмалла, унсӑр пуҫне тата ытти вак-тӗвек ӗҫӗсене пурнӑҫламалла. Мӗнле пӗтӗмпех ӗлкӗрмелле-ши тата мӗнле пӗтӗмпех ӗлкӗретӗр-ши? Ҫак ыйту ҫине те хуравласа пирӗнпе пӗрле ҫыхӑнмашкӑн хӑвӑр шухӑша палӑртса ытти телекуравҫӑсем патне илсе ҫитерме пулӑшма пултаратӑр. Эпӗ вара ҫак самантрах эсир ҫырса хӑварнӑ комментарисемпе паллаштарма васкатӑп. Регина Вихарева ир-ирех пирӗнпе пӗрле пулнине палӑртать. Ырӑ ир пултӑр пурне те тесе ҫырса хӑварнӑ вӑл. Сывлӑх сунатпӑр сире те, хисеплӗ Регина. Ирхине никамӑн та тӑрас килмест паллах. Анчах та тӑмаллах, кӑмӑла ҫӗклемеллех. Эпӗ ирхине тӑрсанах чейникпе шыв лартса яратӑп. Хам ҫав вӑхӑтра ҫӑвӑнатӑп, тумланатӑп, ачасен тумтирне хатӗрлеме пуҫлатӑп. Унпа пӗрлех ирхи апат-ҫимӗҫ хатӗрлетӗп. Ачасем те вӑранаҫҫӗ. Вара пурте пӗрле хатӗрленетпӗр те садике ҫул тытатпӑр. Хӑш-пӗр чух алла телефон ҫакланать те ир пулсан кӑларӑмӑн тӗпелне кӗрсе ертӳҫӗсен ыйтӑмне хутшӑнатӑп. Хам шухӑша ҫырса хӑваратӑп. Тавах сана, Маша. Мӗнпур чӑваш халӑхне ир-ирех ырӑ сунса лайӑх кун пилленӗшӗн, кӑмӑла ҫӗкленӗшӗн тесе ҫырса хӑварнӑ Регина. Тавах сире ҫакӑн пек комментарисем ҫырса хӑварса эсир хӑвӑр пурнӑҫ пирки кӑна мар, пире те ырӑ сунса савӑк куна сунма пултарнӑшӑн. Малаллах каятпӑр Светлана Храмован хуравӗпе те паллаштарас килет сире. Ырӑ кун пултӑр! Ача чух, ҫамрӑк чух, паллах, никамӑн та тӑрас килмест-ирех. Ҫапах та пӗр вӑхӑтрах вӑранма, тӑма тӑрӑшмалла тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен организм та вӑл ҫав вӑхӑта хӑнӑхса ҫитет. Эпӗ кашни ир улттӑра тӑратӑп. Эсир калашле, сӳрӗк кӑмӑлпа вӑрансан телевизор е радио ярса, чӑваш юррисене итлесе е хутшӑну хутшӑнусене пурнӑҫласа савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑмлӑ кулӑшла ӳкерчӗксене, анекдотсене вуласа кӑмӑла ҫӗклеме тӑрӑшатӑп. Паянхи ир эпӗ сире пурне те, хаклӑ кураканӑмӑрсем, куна ырӑ та савӑнӑҫлӑ кӑмӑлпа пуҫлама сӗнетӗп тенӗ. Сире те ҫавнах сӗнетпӗр, Светлана, пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн тав тӑватпӑр. Алиса Королева та ҫав тери вӑрӑммӑн хӑйӗн шухӑшне ҫырса палӑртса хӑварнӑ. Ырӑ ир пултӑр пурне те, пурне те ӑнӑҫлӑ та телейлӗ кун сунатӑп. Хама, хама, хамӑн ире эпӗ пилӗк сехет те 30 минутра пуҫлама тӑрӑшатӑп. Вӑрансан кӑмӑла ҫӗклес тесе тата кӗлеткене вӑратас тесе икӗ стакан таса шыв ӗҫсе яратӑп. Унтан хӑлхана наушниксем чикетӗп те зарядка тума пуҫлатӑп. Пӗр 30-40 минут физкультура тӑватӑп. Унтан тӳрех душа васкатӑп. Ҫав хушӑра чей вӗретме лартса яратӑп. Душ хыҫҫӑн чей е кофе ӗҫме ларатӑп. Унпа пӗрле дневник ҫыратӑп. Манӑн чи юратнӑ ӗҫ вӑл. Мӗншӗн тесессӗн дневник ҫырнӑ хушӑра эпӗ ӗмӗтленетӗп. Вара ҫав ӗмӗтсене ҫырнӑ хушӑрах куҫ умӗнче сӑнӳкерчӗксене куратӑп. Ҫав тери лайӑх япала. Пур телекуравҫӑна та дневник ҫырма ирсерен ларма ыйтма ыйтатӑп. Юлашки ҫул хушшинче манӑн тахҫанхи ӗмӗтсем пурнӑҫлана пуҫларӗҫ. Ирхине вӑрансан дневник ҫырни вӑл темле асамлӑ вӑхӑт маншӑн. Малалла вара 7 сехет те 30 минутра эпӗ хамӑн Даша хӗре вӑратма каятӑп. Мӗншӗн тесен садике васкамалла. Тӑхӑнатпӑр унпа, ҫӑвӑнатпӑр, часах килтен те тухатпӑр. Ҫакӑн пек вара манӑн ир иртет. Ирхине тӑма эпӗ питӗ юрататӑп, анчах та сивӗ хӗл ҫитнӗ май хушӑран манӑн питӗ нумай ҫывӑрас килет тесе ҫырать Алиса. Ҫапла ҫавӑ, сивӗтсе пынӑ май вӑранма йывӑртарах. Ирхине куҫа уҫатӑн, будильник сассипе вӑранатӑн та вара вот ыйхӑна тепӗр сехетлӗх укҫа тӳлесе илме те хатӗр хӑш чух. Мӗншӗн тесессӗн ирхи сивӗ ҫанталӑкри ыйхӑ вӑл ытла та тутлӑ иккен. Анчах та эпир сирӗнпе хаклӑ телекуравҫӑсем 21-мӗш ӗмӗрте пурӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та кирек епле ире те эпир хамӑрӑнне хамӑр ӑшӑтма пултаратпӑр. Паянхи кун, паллах, тӗрлӗ ӑшӑтмалли хатӗр пул. Чи лайӑх хатӗр вара вӑл вӗри чей тата юратнӑ ҫын ҫумра пулни. Малаллах каятпӑр. Ирина Лампасова та хӑйӗн шухӑшне ҫырса хӑварма ӳркенмен. Пурне те салам, ырӑ кун пултӑр чӑвашсем. Ир вӑраннӑ кайӑк тутӑ пулнӑ теҫҫӗ. Ку ваттисен сӑмахӗпе эпӗ туллин килӗшетӗп. Астӑватӑп, ача чухне ир-ирех вӑранса аннепе ӗнене кӗтӗве ӑсатма тухаттӑм. Ача чух ҫывӑрасах килмест ҫав. Ҫулсем иртнӗ май ыйхӑ пыл пек тутлине туятпӑр ҫав. Халӗ ирех тӑрас килмест, анчах та тӑмалла, ӗҫе пуҫтарӑнмалла. Ирхине ултӑ сехет иртсен вӑранатӑп. Чи малтан ҫӗнӗ кун ҫитнишӗн хӗпӗртесе йӑл кулатӑп, Турра тав тӑватӑп. Сӳрӗк кӑмӑлпа вӑрансан хаваслӑ юрӑ-кӗвӗпе чуна савӑнтаратӑп. Кашни ҫӗнӗ кун вӑл Турӑ парне. Ҫакна пурин те пӗлсе тӑрасчӗ, нихӑҫан та манас марччӗ тенӗ. Мӗн тери асамлӑ сӑмахсене эсир комментари евӗр ҫырса хӑварма пултарнӑ. Чӑнласах та эпир вӑт ирхине вӑранатпӑр та, ой, каллех тӑмалла, ҫывӑрасчӗ, ыйхӑна татмалла тесе кулянатпӑр. Анчах та тепӗр енчен шутласассӑн мӗн тери пысӑк телей-ҫке вӑл ҫак ир эпир вӑранни. Ҫак ир эпир сирӗнпе ҫӗнӗ куна кӗтсе илни ҫапла вӗт, ҫӳлти Турра тав тума та манас марччӗ. Малаллах каятпӑр, Эльвира Селиверстрован шухӑшӗпе паллаштарма васкатӑп. Ырӑ ир пултӑр пурне те. Эпӗ ирхине вӑрансан вырӑн ҫинчен тӑричченех Турра тепӗр кун парнеленӗшӗн тав тӑватӑп. Ҫӗнӗ кунра юратнӑ ҫемьене, атте-аннене, пӗр тӑвансене тӗрӗс-тӗкел усрама, ырлӑхпа-сывлӑхпа, ӑнӑҫупа кун кунлама пулӑшу ыйтатӑп. Ҫавӑн пекех тӑрса ҫӑвӑннӑ хыҫҫӑн кулленхи ӗҫсене пуҫлатӑп. Выльӑх-чӗрлӗхе пӑхатӑп, апат пӗҫеретӗп, ачасене чуптӑва-чуптӑва вӑрататӑп. Пуҫтарӑнсан пӗрле шкула тухса каятпӑр. Ачасем вӗренме, эпӗ ачасене вӗрентме тенӗ. Эльвира, тав сӑмахӗ калатпӑр сире те. Вот эсир ҫак кӗске комментарипех хӑвӑр пурнӑҫа мӗнле юратнине, хӑвӑр тӑвансене мӗнле юратнине, хӑвӑр суйланӑ профессипе кулленех киленнине палӑртма пултартӑр. Малаллах каятпӑр. Анастасия Воробьева та ҫырать, хӑйӗн шухӑшне комментари евӗр тӗрлет. Ырӑ ир пултӑр пурне те. Эпӗ ирхи куна питӗ юрататӑп. Хамӑн ире эпӗ 5 сехет те 30 минутра пуҫлатӑп. Ялан тенӗ пекех эпӗ будильник шӑнкӑравӗпе мар, хам вӑранатӑп. Ӑшӑ вырӑнтан тӑрсан хамӑн вырӑна пуҫтаратӑп, пӳлӗм уҫӑлтӑр тесе форточкӑна уҫатӑп. Эпӗ сивӗ шывпа хамӑн пит-куҫсене ҫума юрататӑп. Ку вӑл ӳт-пире пиҫӗхтермелли меслет пекех усӑллӑ. Ҫӑвӑнса пӗтерсен эпӗ кӗлеткене вӑратас тесе пӗр стакан шыв ӗҫетӗп. Унтан эпӗ зарядка тӑватӑп. Ку вӑл ман организмшӑн ҫав тери усӑллӑ. Часрах вӑранас тата зарядкӑна савӑнӑҫлӑ тӑвас тесе юрӑ-кӗвӗ тӗнчине путатӑп. Ҫӗнӗ куна пӗрмаях савӑнӑҫлӑ юрӑпа пуҫлама кӑмӑллатӑп. Вара кун лайӑх иртнине темиҫе хутчен те ҫирӗплетме пултартӑм. Зарядка тунӑ хыҫҫӑн эпӗ кухньӑна каятӑп. Ирхине эпӗ пӑтӑ ҫиме юрататӑп. Пӑтӑ ҫинӗ хыҫҫӑн эпӗ яланах пыл ҫӑвара яратӑп. Наци радиовӗпе те калаттӑр, пыл мӗнле усӑллӑ пирки тет. Апла пулсассӑн Настя наци радионе те итлет-ха. Эпӗ те кӑна пӑхӑнсах пыратӑп, пыла ҫиме ирхине пушшех те юрататӑп. Ирхи апат хыҫҫӑн портфель пуҫтаратӑп. Тепӗр чухне уроксене тепӗр хут пӑхса тухатӑп. Унтан ҫӳҫсене туратӑп, тумланатӑп, кушака чуптуса хӑваратӑп та колледжа вӗҫтеретӗп. Ҫакӑн пек ман ирхи кун иртет те тенӗ. Ну, кушака та юрататӑр, зарядка та тӑватӑр, Чӑваш наци радиовӗпе те киленетӗр. Чи кирли эсир яланах будильниксӑр вӑранатӑр. Апла пулсассӑн ире питӗ юрататӑр. Ҫак юрату пирӗн хисеплӗ телекуравҫӑсем кулленех вӑйланса пытӑр. Мӗншӗн тесессӗн ирхи кайӑк тутӑ пулнӑ тесе ахаль каламаҫҫӗ. Ир пулсан кӑларӑмра эпир яланах сире савӑк кӑмӑл-туйӑм парнелеме тӑрӑшатпӑр. Яланах ҫакӑн пек пултаруллӑ телекуравҫӑсен шухӑшӗсемпе тивӗҫтерме васкатпӑр. Кӑткӑс ыйтусене сӳтсе яватпӑр. Чи кирли вара ирсерен. Ир пулсан кӑларӑмра эпир паянхи лару-тӑрӑва пӑхӑнса паллах та скайп урлӑ, ҫапах та яланах ирхи тӗпел хӑнипе сире савӑнтаратпӑр. Ҫак савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑм талӑк тӑршшӗпех тӑсӑлтӑрччӗ. Ирхи кӑмӑл-туйӑма ҫӗклемешкӗн Александр Арсентьев тата Алина Михайлова репертуарӗнчи «Ҫуралнӑ кун» юрра парнелес килет. Ҫуралнӑ кун юрра ахальтен мар паянхи кун лартатпӑр. Ахӑртнех, ҫак илемлӗ кун пирӗн телекуравҫӑсем хушшинчи темиҫе вун-вун, ҫӗр-ҫӗр ҫын хӑйӗн ҫут тӗнчене килнӗ паллӑ кунне, ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать пулӗ. Пурне те чӗререн ӑшшӑн саламласа, сирӗн кӑмӑл-туйӑм тата та лайӑхрах пултӑр тесе ҫак юрӑпа киленме ыйтатпӑр. Ун хыҫҫӑн эпир ирхи хӑнапа калаҫӑва тухӑпӑр. Тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпе, хатӗрлетен кунӗпе. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах кайӗ-ҫке сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах кайӗ-ҫке сӑн-пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫула ҫитмешкӗн тусӑм Ҫиттӗр сан хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Мӗн тери хаваслӑ кун. Сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ӑнӑҫу, телей сунатпӑр хисеплесе юратса. Пурӑн эс тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Пурӑн эс тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Тепӗр хутчен ырӑ та кӑмӑллӑ ир пултӑр. Хаклӑ телекуравҫӑсем, ир пулсан кӑларӑма малаллах тӑсатпӑр сирӗнпе. Халӗ те эпӗ, Мария Шагарова, йӑлана пӑсмасӑр ирхи тӗпел хӑнипе паллаштаратӑп. Маларах палӑртса хӑвартӑм ӗнтӗ, паянхи кун эпир мухтав Турра хамӑрӑн кирек епле ире те ӑшӑ туйма пултаратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ӑшӑтмалли тӗрлӗ приборсем пур. Унсӑр пуҫне паянхи кун 21-мӗш ӗмӗрте кашни ҫуртра тенӗ пекех, кашни хваттерте тенӗ пекех индивидуаллӑ ӑшӑтмалли майсем пур. Ялсенче вара газ пур тата ытти-ытти ӑшӑтмалли хатӗрсем те. Ҫапах та, шел пулин те, яланах ҫак ӑшӑтмалли хатӗрсем пире савӑнӑҫ кӳмеҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра ӑшӑтмалли сезон пуҫланнӑ май тӗрлӗ инкек-синкеклӗ ӳкерчӗксем куҫ умне туха пуҫларӗҫ. Кун пирки пире Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Республикинчи тӗп управленийӗн аслӑ инспекторӗ Святослав Николаевич Волков паянхи ир пулсан кӑларӑмра каласа парӗ. Святослав Николаевич, ырӑ ир пултӑр, сывлӑх сунатпӑр. Ырӑ ир, хисеплӗ радио телевиденинче сӗр куракансем. Еплерех кӑмӑл-туйӑмпа эсир паян пирӗнпе ҫыхӑнатӑр? Ну, паянхи ир вӑл ытти ирсенчен нимӗнпе те улшӑнса тӑмасть тесе каламалла. Тӗп улшӑну вӑл эпир телекуравҫӑсемпе тӗл пулни. Анчах та кашни ир пирӗн вӑл пӗрлерех эпир кашни ире Чӑваш Республикинче мӗнле пушарсем пулнине тӗпчесе палӑртнинчен пуҫлатпӑр. Каласа хӑвармалла. Тӗпрен илсен кӗскен каласа кӑтартӑр-ха, мӗнле пурӑнать паянхи кун чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви, Чӑваш Республикинчи тӗп управленинче тӑрӑшакансем мӗнле ӗҫсемпе кӗрешеҫҫӗ тата эсир кулленех ятарлӑ статистикӑна пӑхӑнса пыратӑр-и? Ну, енчен те паянхи куна илес пулсассӑн, мӗнлерех пирӗн обстановка пӗр-пӗр вырӑсла каласан Чӑваш Республикинче пушарсемпе. Ҫанталӑк сивӗтсе пырать, пурте ӑна пӗлетпӗр, ҫынсем ӑшӑнма пуҫлаҫҫӗ, хӗле кӗрсе пыратпӑр тесе каламалла. Паянхи кун, шел пулин те, Чӑваш Республикинче пӗлтӗрхипе танлаштарсан пушарсен шучӗ нумайрах. Чӑваш Республикинче паянхи куна илес пулсассӑн 1492 пушар пулнӑ ҫулталӑк пуҫланнӑранпа. Пӗлтӗр ҫак пушарсен шучӗ сахалрах, 1462 пушар пулнӑ пӗлтӗр паянхи куна илес пулсассӑн. Ҫак пушарсенче, шел пулин те, пирӗн 58 ҫын ҫунса вилнӗ. Пӗлтӗр 62 ҫын пулнӑ. Кунта пире пӗртак статистика савӑнтарать. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан пирӗн пушарсенче вилнӗ ҫынсен шучӗ сахалрах. Пушарсенче суранланнӑ тӗслӗхсем те нумай. 66 ҫын пирӗн кӑҫал суранланнӑ. Пӗлтӗр 89 ҫын суранланнӑ пулнӑ ҫак пушарсенче. Мӗнле калас, пушара сӳнтерме пушар хуралӗн ӗҫченӗсем кашни кунах тухаҫҫӗ. Ҫак ӗҫ сахалланса пымасть тесе каламалла пулӗ. Вот питӗ кулянуллӑ-ҫке. Мӗне пула ҫакӑн пек вут-хӗм ярса илет-ха кил-ҫурта, хваттере е тата ытти лапама? Сӑлтавӗ мӗнре-ши? Тӗслӗхрен, пушарсем мӗнрен тухни тӗслӗхсене палӑртас пулсассӑн, пӗрремӗш вырӑнта вӑл пирӗн ҫынсем вут-ҫулӑмпа, кӑвайтпа мар усӑ курни. Пӗтӗм пушарсенчен 1492 пушар пулнӑ терӗмӗр эпир ҫулталӑк пуҫланнӑранпа. Ҫак пушарсенчен ҫурри вӑл 776 пушар пирӗн ҫынсем вут-кӑвайтпа, ҫулӑмпа тӗрӗс мар усӑ курнине пула тухнӑ пушарсем. 775 пушартан 228-шӗ вӑл пирус туртнине пула тухнӑ пушарсем. Ҫынсем эрех-сӑра ӗҫеҫҫӗ, пирусне туртса яраҫҫӗ. Ҫакна пула пирус ҫывӑрсах каяҫҫӗ. Ҫакна пула тухнӑ пушарсен тӗслӗхӗ 28. Пӗрремӗш вырӑнта пирӗн Чӑваш Республикинче тепӗр каласа хӑваратӑп, ҫынсем вут-кӑвайтпа, ҫулӑмпа тӗрӗс мар усӑ курнинчен тухнӑ пушарсен шучӗ. Татах та ҫакӑнта 713 пушар вӑл пирӗн, туятӑп, 276 пушар вӑл пирӗн электричество приборӗсемпе тӗрӗс мар усӑ курни тата электричество приборӗсем юсавсӑр пулнине пула тухнӑ пушарсен шучӗ. Кун пирки манса каламалла мар. Кил-ҫурта пурлӑха ирӗксӗр майпа тивертсе янӑ янине пула тухнӑ шучӗ те 78 пушар пирӗн Чӑваш Республикинче. Ҫакӑн пек тӗслӗхсем те пур. Ирӗксӗр майпа мӗнлерех-ха вӑл? Мӗнле калас, умышленное действие по уничтожению имущества, поджог тетпӗр эпир вырӑсла каласассӑн. Майпа тивертсе яраҫҫӗ ҫыннӑн пурлӑхне. Ҫакӑн пек пушарсем, шел пулин те, пирӗн Чӑваш Республикинче ҫултан ҫула сахалланмаҫҫӗ тесе каламалла. Ҫакӑн пирки асра тытмалла. Енчен те пирӗн ҫанталӑк улшӑнса пынӑ майӑн, тӗслӗхрен, кӗркунне, ҫуркунне, ҫулла, хӗлле хӑйне мар, хӑйне май уйрӑм пушарсен шучӗ ӳссе пырать, ит чакса пырать. Паянхи куна илес пулсассӑн пирӗн эпир хӗллене кӗрсе пыратпӑр терӗмӗр, кӗркунне. Ҫанталӑк сивӗт, кашни кун сивӗтсе те сивӗтсе пырать. Ҫакна пула пирӗн ӑшӑнмалли хатӗрсенчен, кӑмакасенчен тухнӑ пушарсен шучӗ ӳссех пырать. Ҫуркунне тӗслӗхрен типӗ курӑк, кил-ҫуртра тухнӑ пушарсен шучӗ ӳссе пырать. Ҫак, мӗнле калас, кашни ҫулталӑкӑн хӑйӗн вӑхӑтӗнче хӑйне кура пушарсем. Паянхи куна чарӑнса тӑрас пулсассӑн пирӗн кашни канмалли кунах уйрӑмах нумай пушар. Эрне кун, шӑмат кун тата вырсарни кун ҫынсем мӗнле калас, яла кайма тӑрӑшаҫҫӗ, енчен те дачӑсене мунча хутаҫҫӗ. Мунчасем ҫуннӑ тӗслӗхсем нумайланса пыраҫҫӗ хӗллехи кун тата кӗркуннехи сивӗ кун. Шел пулин те, ҫынсем хӑйсен ӑшӑнмалли хатӗрсене, кӑмакасене начар пӑхса тӑраҫҫӗ е юсавсӑр пулни, юсавсӑр кӑмакасене хутаҫҫӗ. Ҫакӑн пек пушарсен шучӗ ӳссех пырать. Ҫакӑн пирки аса илтерес килет. Хамӑр ӑшӑнмалли хатӗрсене пӑхсах тӑмалла тесе калама. Ӑшӑнас сӑмаха усӑ куртӑмӑр та, вот чӑнласах та нумаях пулмасть ӗнтӗ ӑшӑтмалли сезон пуҫланчӗ. Ҫак сезон еплерех пуҫланчӗ-ха республикӑпа пӑхас пулсассӑн? Енчен те Чӑваш Республикине хамӑр республикӑна илес пулсассӑн, пирӗн ҫулталӑк пуҫланнӑранпа кӑмакасем ӑшӑнмалли хатӗрсем юсавсӑр пулнине пула тата вӗсене вӑхӑтра пӑхса тӑманнине пула тухнӑ пушарсен шучӗ 193 пушар. 193 пушартан пирӗн 145 пушара вӑл кил-ҫуртри мунчасенче тухнӑ пушарсем. Вот хӑвӑрах кунта хӑвӑра валли палӑртма пултаратӑр. Енчен те пирӗн 193 пушар кӑмакасенчен тухнӑ пулсан 145-ӗшӗ пурте тесе калама пулать мунчара тухнӑ. Мунча кӑмакисем ҫунаҫҫӗ, ҫакӑн пирки манса каймалла мар. Енчен те пирӗн мунча кӑмакисем ан ҫунччӑр тесен тата ытти килти кӑмакасем те ан ҫунччӑр тесен кӑмакасене пӑхсах тӑмалла. Чылаях халь ӑшӑнаҫҫӗ ҫынсем тесе каламалла. Мунчасене нумайрах хутаҫҫӗ кӗркунне. Пирӗн кӑмакасем кӑмакасенчен тухнӑ пушарсем ан пулччӑр тесе, мунчасем ан пулччӑр тесе кӑмакасене пӑхсах тӑмалла-ха. Кӑмакана хутас енчен те кил-ҫуртри кӑмакасене тесе калать. Хутас умӗн эпир вӗт-ха кӗркунне хутатпӑр, халь нумайрах хутатпӑр, ҫулла вӗсемпе усӑ курмастпӑр нумай вӑхӑт хушши. Вӗсен мӑйрисене кӑмакана хутма пуҫласа мӑйрисене тасатсах тӑмалла. Татах та кӑмака хуратса тӑмалла. Ӗлӗкех пирӗн асаттесем, асаннесем, ват ҫынсем кӑмакасене шуратнине курнӑ эпир. Ҫакӑн пирки мӗншӗн тӑваҫҫӗ ҫак япалана? Енчен те кӑмака шурӑ пулсассӑн, сурӑклӑ пулсассӑн, шурӑ кӑмака ҫинче сурӑксем палӑрсах тӑраҫҫӗ. Пушар тухас хӑрушлӑх сахалланса пырать. Кӑмакасене ачасене хутма хушмалла мар. Кӑмакана хутнӑ чухне хыпса илекен, вӑйлӑ ҫунакан хатӗрсемпе бензин, керосин тата ытти шӗвексемпе хутмалла мар. Ҫакӑн пирки манса каймалла мар. Нумай вӑхӑт хушши хутса тӑратнӑ пулсан кӑмака хӑрса кайма пулать, кайма пултарать. Ҫакна та тума пултараҫҫӗ. Кӑмакан мӑрйисем пирӗн маччапа каплашнӑ вырӑнта вӗсене сӗрсех тӑмалла. Унпа ҫак вырӑнтан тухнӑ пулсан шучӗ нумайрах. Ҫакӑн пирки манса каймалла мар. Святослав Николаевич, палӑртса хӑварас пулсассӑн, эпӗ мунча кӑмакине тытса тӑма ҫакӑн чухлӗ ӗҫ тумаллине хам та пӗлмен паянхи кун. Тӗрӗссӗн калас пулсассӑн. Апла пулсассӑн, эсир асӑрхаттарнине пӑхӑнса пырсассӑн, инкек-синкеклӗ ӳкерчӗксем куҫ умне тухса тӑмӗҫ ҫапла вӗт. Ну, паллах, кӑмака хутасси вӑл ҫӑмӑл ӗҫ мар тесе каламалла. Пӗрремӗш эпир малтан пӑхса илетпӗр. Мӗнле-ха кӑмакана тултарса хурса вутӑпа хутса яратпӑр кӑна мар вӗт-ха, ӑна пӑхсах тӑмалла, ҫакӑн пирки манса каймалла мар. Ӗҫӗ нумай тесе каламалла. Пӗрремӗш хут пӑхса илсен кӑмакана хутса ярасси мар. Мӗнле калас тепӗр хут калатӑп. Ӗҫӗ нумай. Ҫакӑн пирки хӑруш, пысӑк хӑрушлӑх патне илсе ҫитерет кӑмака хутасси. Ҫакӑн пирки манса каймалла мар. Питӗ тимлӗ пулмалла апла пулсассӑн, хаклӑ телекуравҫӑсем. Эсир палӑртса хӑвартӑр-ха, пурте ӑшӑнасшӑн ытларах кӑмака хутаҫҫӗ, мунча кӗреҫҫӗ терӗр. Паянхи кун тата хӑвӑрт вӑхӑтра, кӗске вӑхӑтра ӑшӑнас тесе ятарлӑ приборсене усӑ кураҫҫӗ. Паллах, ҫак приборсене кашни лавккара тенӗ пекех туянма пулать. Ҫакӑн пек кӗске вӑхӑтра ӑшӑнмалли приборсемпе епле тӗрӗс усӑ курмалла-ха? Ку тӗрӗс ыйту, питӗ вырӑнлӑ ыйту тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн паянхи кун уйрӑмах хулара тӗслӗхрен отопительный сезон тетпӗр эпир вырӑсла каласассӑн кил-ҫурта хваттерсене часах хутмаҫҫӗ вӗт-ха. Хӑш-пӗр кил-ҫурт вӑл сивӗрех тесе каламалла. Ҫак вӑхӑтра ҫынсем нумайрах урӑхла электричествопа ӗҫлекен ӑшӑнмалли хатӗрсемпе усӑ курма кил-ҫурта хутма тӑрӑшаҫҫӗ. Енчен те кил-ҫуртра пӗчӗк ачасем пулсассӑн вӗсене вӗт-ха уйрӑмах ӑшӑрах пулмалла. Ҫавна пула ҫынсем ӑшӑнмалли хатӗрсемпе усӑ кураҫҫӗ, электричествӑран ӗҫлекен хатӗрсемпе усӑ кураҫҫӗ. Мӗнле хӑрушсӑрлӑха пӑхӑнса тӑмалла-ха ҫакӑн пек хатӗрсемпе усӑ курнӑ чухне? Паллах, вӗсене нумай кашни лавккарах туянма пулать тесе каламалла. Анчах та туяннӑ чухне ҫавӑн пек сӗнӳсем кашни ҫакӑн пек ӑшӑнмалли хатӗрӗн вӑл паспорт пур тесе каламалла, хут вӑл юсавлӑ, юсавлине пӗлтерекен тата хӑрушсӑр тесе пӗлтерекен хут параҫҫӗ унпа пӗрле лавккара туяннӑ чухне. Ҫак хута тимлӗн ҫак хатӗрпе мӗнле усӑ курмалли пирки унта ҫырса панӑ. Енчен те пирӗн пушар ан тухтӑр тесе мӗне пӑхмалли пирки ҫырса панӑ. Ҫак хутсене тимлӗн вуламалла. Унта ҫырса панине пӑхӑнса тӑрса усӑ курмалла хатӗрсем. Нумай вӑхӑт хушши вӗсене электричество сетьне чиксе ярса мар, мӗншӗн тесен вӗсем хӑрса кайма пултараҫҫӗ. Татах та ҫакӑн пек ӑшӑтмалли хатӗрсене витсе хумалла мар. Мӗншӗн тесен эпир тӗрлӗрен хатӗрсемпе витсе хутӑмӑр пулсан пусмапа витсе хутӑмӑр тата ҫакӑн пек ӑшӑнмалли хатӗрсем ҫинче эпир япала типӗтрӗмӗр пулсассӑн. Пусмасем пирӗн хӑрса каяҫҫӗ. Ҫакна пула пушар парать. Татах та ҫакӑнта каламалла, ачасем пирӗн ҫакӑн хатӗрсемпе усӑ курмалла мар. Мӗншӗн тесен ачасем яма пултараҫҫӗ, вӗсем пирки манса кайма пултараҫҫӗ. Ҫакӑ та пирӗн пушарне илсе ҫитерме пултарать. Шел пулин те, пирӗн ҫынсем ҫакӑн пек хатӗрсене лавккаран кӑна туянаҫҫӗ. Уйрӑмах ялти кил-ҫуртсенче асатте-асаннесем тепӗр аттесем ӗнтӗ алли пырать тесе калама пашла. Хӑйсем те килте ҫакӑн пек ӑшӑнмалли хатӗрсем тума пултараҫҫӗ. Ҫакӑнта тӗплӗнрех чарӑнса тӑрать. Ҫакӑн килте тунӑ ӑшӑнмалли хатӗрсем кустарного производства теп пӗр вырӑсла. Ҫакӑн пек усӑ курмалла мар. Ҫакӑн пек хатӗрсем таратса ан тӑрӑр, вӗсемпе кил-ҫурта ан ӑшӑтӑр. Ҫакӑн пек хатӗрсем килте тунӑ хатӗрсем питӗ пысӑк пушар тухас хӑрушлӑх илсе ҫитереҫҫӗ. Ҫакӑн пирки асӑрхаттарас. Святослав Николаевич, эсир туллин ӑнланмалла, пӗтӗмпех ӑнлантарса паратӑр. Ҫакӑншӑн тав сӑмахӗ калас килет сире. Паллах, пирӗн телекуравҫӑсем те, эсир те пурте илтнӗ ӗнтӗ. Инкек куҫа курӑнса килмест теҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӑрӑ вӑрлать те хӑварать пушар вара, нимӗн те хӑвармасть теҫҫӗ. Интернет уҫлӑхӗ паянхи кун анлӑ ӗҫленӗрен эпир те куратпӑр та ҫав тери хуйхӑратпӑр. Тӗрлӗ районта ҫуртсем кӗлленеҫҫӗ. Хӑш-пӗр ҫуртсем пӗчӗк ачасем хӑйсене тӗрӗс мар тытнӑран вӑт инкекне пулассине шутламасӑр шӑрпӑк е тата ытти ҫулӑмпа ҫыхӑнакан хатӗрсене алла тытнӑран тухнине, ҫавӑнпа ҫулӑм алхаснине сӑнама пултаратпӑр эпир. Вӑт ҫак самантра ир пулсан кӑларӑма ашшӗ-амӑшӗсем ҫитӗнекен ӑрупа пӗрлех тимлесе лараҫҫӗ пулӗ-ха. Эсир вӗсене мӗнлерех сӗнӳ-канаш панӑ пулӑттӑр-ши? Ну, эпир кӑларӑм пуҫламӑшӗнче каласа хӑвартӑмӑр ӗнтӗ пирӗн вут-ҫулӑмпа тӗрӗс мар усӑ курнине пула 705 пушар пулнӑ терӗмӗр. Ҫак 725 пушартан 27 тӗслӗх вӑл ачасем вут-ҫулӑмпа усӑ курнине пула тата бомба вылянине пула, шӑрпӑксемпе вылянине пула тухнӑ пушарсем. Ҫакӑн пирки ачасемпе тимлӗ пулмалли пирки, вӗсене пушар хӑрушсӑрлӑхӗ пирки каласа памалли пирки уйрӑмах кашни кӑларӑмра чарӑнтарас килет. Мӗншӗн тесен ачасем вут-кӑвайтпа вылянине пула тухнӑ пушарсем кашни ҫулах вӗсем сахалланма шел пулин те. Чӑваш Республикинчи лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем кашни ҫулах ҫулталӑкне темиҫе хутчен кашни ачасене пӗлӳ паракан вырӑнсене ҫитеҫҫӗ, вӗсем ачасемпе калаҫусем ирттереҫҫӗ, шкулсенче, ача сачӗсенче викторин, тӗрлӗрен викторинӑсем ирттереҫҫӗ, темиҫе хутчен те ҫулталӑкне кашни класа ҫитме тӑрӑшаҫҫӗ, вӗсене пушар хӑрушсӑрлӑхӗ пирки каласа параҫҫӗ. Пулин те ачасем пушар вут-кӑвайтпа вылянине пула тухнӑ пушарсен шучӗ кашни ҫул пирӗн чакса пымасть-ха. Пирӗн ӗҫ, мӗнле калас, вырӑнсӑр тӑрса юлать, ачасен пуҫӗнче тӑрса юлмасть тесе калас шухӑшлас марччӗ пирӗн. Ҫавӑнпа та ача ашшӗ-амӑшӗсемпе нумайрах калаҫусем ирттерес килет. Эпир кашни ача садӗнче, шкулсенче ашшӗ-амӑшӗсемпе те тӗлпулусем ирттеретпӗр, вӗсене каласа паратпӑр. Кил-ҫуртра хамӑр килте ашшӗ-амӑшӗсем ачасемпе калаҫусем ирттереҫҫӗ пулсассӑн, ашшӗ-амӑшӗнчен тухнӑ сӑмах вӑл ачасен нумаях тӑрса юлать. Ҫакӑн пирки каласа хӑварасшӑн. Ҫавӑнпа та хисеплӗ кукашшӗ-кукамӑшӗ, аслашшӗ хӑвӑрӑн тӗпренчӗкӗсемпе тархасшӑн калаҫу ирттерӗр. Вӗсене пушар хӑрушсӑрлӑхӗ пирки, енчен те кил-ҫуртра пушар тухнӑ пулсан хӑйсен мӗнле тытмалли пирки, пушар ӗҫченӗсене, пушарпа кӗрешекен ӗҫченсене мӗнле шӑнкӑрав телефонӗсемпе, номерӗсемпе чӗнсе илмелли пирки каласа парӑр. Сирӗн кил-ҫуртра нихӑҫан та ачасем шӑрпӑкпа вылянине пула тухнӑ пушар ан пултӑр. Ҫакӑн пек сӗнӳсем каласшӑн. Ҫапла пултӑрччӗ. Чунтан тав сӑмахӗ калас килет сире. Святослав Николаевич пирӗн ир пулсан кӑларӑм та нумай телекуравҫӑшӑн паянхи ир асӑрхаттару кӑларӑмӗ пултӑрччӗ. Ҫак кӑларӑма пула та ҫакӑн пек инкексем сирӗлсе кайччӑр тесе калас килет. Сыв пулашмалли вӑхӑт та ҫитрӗ. Сыв пулашиччен вара сиртен ыйтса пӗлес килет. Эпир паян телекуравҫӑсемпе ире мӗнле тӗрӗс пуҫламалли пирки сӑмахларӑмӑр. Святослав Николаевич, эсир хӑвӑр ире еплерех пуҫлатӑр? Ир тӗрӗс пуҫлантӑр тесе мӗн тӑватӑр? Мӗнле калас, ир тӗрӗс пуҫлантӑр тесе ир вӑл ман пирӗн ӗҫӗ ҫавнашкал пулӗ. Ир пирӗн вӑл кашни кунах пӗр майлӑ пуҫланать. Ире, ирех эпир ӗҫе ҫитетпӗр. Ӗҫе Чӑваш Республикинче мӗн пӑтӑрмах сиксе тухнине, мӗнле пушар пулнине тӗпчесе палӑртассинчен пуҫланать. Кашни иртен уйрӑмах уйрӑлса тӑмасть ир пирӗн. Анчах та ҫынсене каласа хӑвар килет. Енчен те сирӗн, мӗнле калас, кил-ҫуртра нихҫан та тӗрлӗрен пӑтӑрмахсем сиксе ан тухчӑр тесессӗн, кил-ҫурта пирӗн хуйхӑ ан килтӗр тесессӗн, хамӑр кил-ҫурта сыхламалла. Кил-ҫурта ирхине куҫсемпе пӑхса ҫаврӑнӑр тесе каламалла пулӗ. Енчен те кил-ҫуртран тухса каятӑр пулсан тепӗр хутчен электричество приборӗсене пӑхса илме манса ан кайӑр. Ҫапла пултӑр. Чӗререн тав тӑватпӑр сире ҫав тери кирлӗ те витӗмлӗ ӗҫ тунӑшӑн. Тепӗр хутчен тав сӑмахӗ калатпӑр. Ӑнӑҫлӑ кун сунатпӑр. Сывпуллашмалли вӑхӑт та ҫитрӗ. Сывпуллашнӑ май хӑвӑр ӗҫтешсем патне хӗрӳллӗ салам вӗҫтерме пултаратӑр. Телекуравҫӑсене тата мӗн калас килет, мӗн сунас килет, ҫавна сунма пултаратӑр. Ну, телекуравҫӑсене Пирӗн кил-ҫурта нихҫан та инкек-синкек ан килтӗр тесе каласа хӑвартӑмӑр эпир. Паянхи кун пирӗн, мӗнле калас, пӗтӗм тӗнчере те вӗт-ха пушарсемсӗр пуҫне урӑхла чир-чӗр алхасать тесе каламалла. Кашни кунах чирлекен ҫынсен шучӗ нумайланса пырать. Ҫакна пула та ҫакӑнта чарӑнса тӑрать, хӑвӑр сывлӑха тархасшӑн. Хамӑрсӑр пуҫне пирӗн сывлӑха никам та сыхламасть. Профилактика ӗҫӗсем ирттерӗр, сывлӑха сыхласа хӑварас тесе маскӑсем тӑхӑнма манса ан кайӑр. Татах та кил-ҫурта сыхлӑр. Пирӗн хамӑрсӑр пуҫне пирӗн кил-ҫурта никам та сыхласа хӑвармӗ. Пирӗн кил-ҫурта нихҫан та инкек-синкек килсе ан кӗтӗр. Ҫапла пултӑрччӗ, майпа усӑ курса ҫывӑх ҫынсем патне хӗрӳллӗ ӑшӑ салам сӑмахӗсене вӗҫтерӗр-ха. Хумхантарсах яратӑр эсир мана кун пек сӑмах. Прямой эфирта пулсассӑн та. Анчах та Чӑваш Республикинче пурӑнакансене, пӗтӗм ҫывӑх ҫынсене, коллегӑсене хӗрӳллӗ салам. Вот эсир мӗнле ӗҫпе палӑратӑр, анчах та вот питӗ сӑпайлӑ чӑваш арӗ тесе ҫирӗплететпӗр. Сире тепӗр хутчен тав сӑмахӗ калатпӑр. Паянхи ир пирӗнпе пӗрле ҫыхӑннӑшӑн ӑнӑҫу сунатпӑр. Вот сирӗн ҫакӑн пек инкек-синкеклӗ лару тухнӑ тесе шӑнкӑрав килсессӗн, унта ҫитнӗ ҫӗре пӗтӗмпех ҫак пӗттӗрччӗ, вот пурте сывӑ пулччӑр, нимӗн те ан кӗллентӗр. Сирӗн ӗҫ йывӑр пулсассӑн та манӑн сире майпа усӑ курса ҫӑмӑллӑх сунас килет. Хаклӑ телекуравҫӑсем, ир пулсан кӑларӑмра пирӗнпе пӗрле паян Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче Чӑваш Республикин тӗп управленийӗн аслӑ инспекторӗ Святослав Николаевич Волков пулчӗ. Тав сӑмахӗ калатпӑр та хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑларӑма вӗҫленӗ май вара пурне те ҫирӗп сывлӑх сунас килет. Ҫавӑн пекех хаклӑ телекуравҫӑсем сирӗн кил-ҫурт яланах вырӑнта пултӑрччӗ. Унта нимӗнле инкек-синкек те ан алхастӑрччӗ. Ҫывӑх ҫынсем яланах чӗрӗ сывӑ пулччӑр. Вӗсемпе пӗрле пуҫтарӑнса ҫаврака сӗтел хушшине тулли кӗрекене ларса уявра канмалла пултӑрччӗ. Сӗтел ҫаврака, сакки сарлака илемлӗ юрӑпа пирӗн кӑларӑма Алексей Казанцев вӗҫлет. Сирӗнпе пӗрле эпӗ, Мария Шагарова, пултӑм. Пурне те ӑнӑҫлӑ кун сунатӑп. Ах, тӑван атте, ах, тӑван анне, кама усал турӑм ҫӗр ҫинче? Мӗскер пуҫлама, мӗн тӑваланма, малашлӑхне. Юмахсем, манӑн парӑмсем, савӑнаҫҫӗ вӗсемшӗн ҫынсем. Хӑйсене курмаҫ, куҫсене чараҫ, ыйтсассӑнах хуравран тараҫ. Сӗтел ҫаврака, ларма сарлака, лартаван ҫума калаҫманпа. Сӗтел ҫаврака, ларма сарлака, лартаван ҫума каҫармана. Юлташсем килеҫ, юлташсем каяҫ, чӑн-чӑннисем ҫеҫ пӗрле.